Nyob zoo na, nyob zoo sawv ntxov, nyob zoo hnub tshiab na. Hnub no ces yog hnub Sunday na, ces tseem nyob hauv tsev ces tshuav ib daim nqaij nyuj twb yuav tau ob peb hnub no ces tsis tau los muab ua noj li yom, ces kuv yuav los muab ua laj rau peb noj na. Twb muab cia cia hauv tub yees ces tsam ib pliag tsis zoo noj lawm thiab. Ces kuv yuav muab txhoov ib qho coj los ua laj rau peb noj sawv ntxov na, peb noj tshais na. Ua laj no no ces kuv kuj tsis nyiam kuv kom mos mos heev heev thiab yom. Kuv ho tsis nyiam laus laus thiab, kuv nyiam kom medium na, kom nws yeej mos kawg tab sis kom nws ho tseem ua tsis tsawv thiab, vim tias yog muab ua mos dhau no ces thaum koj tov laib los ces nws ntxhib ntxhib thiab na. Ces yog koj ua kom nws tseem muaj qho lub nqaij tsawv thiab no ces nws thiaj tseem qab tseem nqaij na. Yog ua laj no no ces kuv tsis nyiam cov nqaij zos na, nqaij zos ces nws yeej qab kawg tab sis mas nws zoo yam qhov kuv hais ntawd na yom, ces kuv nyiam tsuav xwb na, tsuav qab dua na. Ok, ces kuv muab kib rau no na, kuv ces kuv tsis nyiam muab kib roj ib yam lawv kib kom qhuav qhuav yom, kuv nyiam rau qho dej rau ces kom nws nqhuab cov dej no tag ces kom cov nqaij siav ces kom nws tshuav kua me ntsis xwb ces nws yeej tseem muaj muaj roj thiab na, ces nws yeej qab yam kib thiab na. Kuv kuj yuav muab qho zaub qhwv no hau ib qho kua ntshiab ntshiab xyaw qhov nqaij raws kim tom no rau wb noj ntxuag tshais thiab na. Kuv cov diav ces kuv muab ua kub hnyiab tas li yom, kuv muab kib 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 no muab ua zaub ntawm qhov cub no ces nws kub hnyiab tas li na. Kuv hau me no xwb vim tias kuv ib leeg noj ntau yom. Hau no ces koj cia nqaij siav siav ces koj mam li hau, ces koj hau sai sai xwb na. Npau kiag ib pliag ces tua ces cov zaub qhwv no thiaj tseem ntsuab ntsuab li no na, ces nws thiaj li tseem thiaj qab qab na. Kom nws txhob rawm muag li na, kom nws ib nyuag, kom nws siav kiag xwb na yom, ces peb noj nws thiaj li tseem khov khov thiaj qab na. Ces kuv nyiam tso ib yam kua txob loj no rau, lub no ntsim tsis tsawv thiab. Ces thaum koj noj na, thaum koj hais rau hauv lub tais ces koj muab yam kua txob no nws pais rau na yom, ces nws qab qab na, nws qab ntsim qab ntsim na. Ces kuv yuav hlais kuv cov kua txob na, kuv hlais ib qho kua txob nyoos xyaw na. Ces kuv yuav hlais rau, ces kuv tsis nyiam noj qhov no, qhov no yog muab cia ua lwm yam yom, ces kuv noj qhov nplooj xwb na. Ces kuv nyiam muab nws ua laus laus li no xwb na. Ua laus laus ib pliag peb noj thiaj li raug qhov ncauj yom. Nws ua ntshis ntshis li no. No ces ib pliag peb do ces nws yeej ntsoog ntsoog na, ces tsis tas yuav ua kom mos mos na. No ces kuv nyiam ua kom laus tsis tsawv li no. Cov no ces yog cov hoom laj na, hoom laj ces kuv tsis muaj nraum zoov ces kuv yuav xwb yom, ces kuv muab nws ua laus laus no thiab. Kuv muab nws tso ces no kuv mam tso tom qab na. Ces kuv kuj yuav ib qho dos loj me me no coj los nphoo rau kom nws muaj qhov tsw tsw qab thiab. Yuav me me no xwb na, rau qhov tias nws ntau ces nws tsis qab thiab yom. Ces kuv yuav npaj tov na. Cov nqaij no, cov nqaij tab tom sov sov na, txhob cia kom txias dhau thiab tsis zoo thiab yom. Cia kom tseem tab tom sov sov. Ces kuv yuav xyaw ib qho nceb no thiab na. Qhov no yog qhov nceb hiav txwv na. Ces kuv nyiam xyaw ib qho no rau kom nws txhob qhuav qhuav yom, vim tias cov niag nqaij nyuj ntawd nws ntshis ntshis na, ces nws qhuav qhuav na. Ces kuv xyaw ob peb nyuam daim nceb no rau kom nws ib nyuag ntaug zog na. Kuv Kuv tsis nyiam muab nws ua mos mos, yog muab ua mos mos ces nws noj tsis cia li ntsoog tas na, ces kuv muab nws de de no xwb na. No xwb na. Ces kuv tsis muaj plab nyuj yom, ces kuv muaj plab nyuj nyob hauv tub yees li, kuv laj laj thau thiab kuv laj laj tsaws na, ces kuv siv cov no. Cov no los yeej theej laib yam li plab nyuj thiab na. Rau rau kom nws txhob qhuav qhuav na. Muab kua txob ua ntej. Kua txob ua ntej ces kuv yuav rau ib qho me nyuam kua txob hmoov no rau kom nws tsw tsw qab na. Peb ua laj peb tsis rau kua txob hmoov ces nws tsis tsw qab na. Koj rau kua txob nyoos lawm los koj yuav tsum tso ib qho kua txob hmoov thiab yom. Ces no yog hmoov laj na, no ces yog cov kuv kib kuv xwb. No ces cov nqaij nyuj no no ces txhob rau hmoov laj ntau ntau na. Koj rau hmoov laj ntau ntau ces nws ua rau cov niag nqaij nyuj nws qhuav qhuav thiab nws ntxhib ntxhib thiab na yom. Ces rau me ntsis xwb. Ces kuv yuav tso poom hmoov laj thaib no. Poom no ces nws ua rau qaub thiab ntsim thiab qab ntsav qab teeb nua, thiab nws kuj muaj hmoov nplej thiab na. Ces kuv yuav rau li ib tiag xwb yom. Koj rau ntau tsam qaub thiab, ib tiag thiab qhov nyam, ib pliag saib tshuav dab tsi ces mam rau ntxiv na. Ces kuv yuav rau ib qho nab pas me me. Cov nqaij ces kuv tsis tau rau dab tsi no, kuv rau ib qho ntsev me me na. Rau peeb nua na. Nqaij nyuj ces yuav tau rau laj ces yuav tau rau peeb nua yom. Rau ntau tsis tsawg kom qab na. Ces do na. Kuv do, do kom nws qab qab ntsav qab qab no tso peb mam tso tshuaj lom kom qab. Twb yog tias nws ho qhuav zog los mam li tso dej ntxiv xwb yom. Li no. Ok, ces kuv tso kuv cov no rau na. Muaj dib iab ces tso dib iab rau los tau na, dib iab rau ces qab qab na. Tab sis nyob nej nyiam yom. Kuv mas nyiam txhua yam li, yog kuv muaj mas kuv tso txhua yam li. Tab thaum no ces kuv tsis muaj. Xib nws zoo no ces zoo yam li koj rau plab nyuj na. Koj rau cov nceb no ces koj zoo yam koj rau plab nyuj na. Cov nceb no ces kuv muab hau, kuv muab tsau lawm ces kuv muab hau ib lwm na. Ces nws muag muag na. Hnub no kuv rau zaub txhwb dos na, xuas tes kiag. Koj rau cov no, koj rau cov no kom qab qab, koj mam tso cov hmoov laj, hmoov laj ces rau saum toj. Koj sib ho do dhau ces tsis qab thiab, maj mam kom. Nim no zaub txhwb los laus no, ces kuv cia li khaws zaub txhwb noj. Ces kuv tso hmoov laj na. Tej zaum ib co tsis nyiam noj laj los laus no yom, tab sis kuv nyiam na. Ib co mas lawv nyiam noj kom mos mos ntsoog na, tab sis noj ntawd tsis qab na. Yog nej nyiam noj laj thiab nej txawj noj laj ces nej noj cov laus laus tsawv no na, thiaj li qab na. Yog laj nqaij lwm yam no ces nqaij nyuj tej no thiab xyaw plab los yog xyaw nceb tej no ces koj yuav tau ua laus zog na. Tsam no ces kuv chob laib zaub xwb, kuv nyiam noj zaub no yom. Ces kuv saj nej saib na. Tau na, saj ib kaug thiab qab npaum cas. Qab tiag tiag. No ces kuv tus txiv wb noj ces kuv tsis khe na, kuv hais kiag hauv no xwb. Yog tias coob coob noj no ces mam li hais sab nraud yom. Ub, loj tiag tiag. Qab tiag. Noj qhov no ntsws. Kuv noj laj mas kuv nyiam nyiam noj cov niag zaub txhwb loj no. Lub txhwb loj no ntsw mas noj yeej tsis hnov daw daw. Loj heev na. Kuv hais tsis tau dab tsi rau nej li yom. Tau na, ntxim qab heev li na, nrog wb noj ua ke na. Ces kuv cov zaub ntxuag laj cov no, cov ntawm no yog kav ywm, ntawm no yog zaub txhwb loj, ces ntawm no yog kua txob li qhov kuv noj nej saib na. Ces no yog zaub xa lav xwb yom, hnub no kuv tsis muaj ntau ntau yam thiab, ces kuv noj npaum no yam xwb na. Cov kua txob no ces yog kua txob qab zib kuv yeej ua noj rau nej saib lawm yom. Cov no ces tom tab laj Meskas muaj ntau ntau heev li no, nws pheej pheej yig xwb. Ces nws qab qab heev li os, yog nej cia li yuav coj los ntsw cov niag peb tos tos xa lem noj na, ntawd noj xwb los yeej qab qab na. Koj cia li ntsw noj ntawd ntxuag mov los yog noj qhuav ntawd los yeej qab, kuv yeej nyiam noj ntawd os. Ho koj ho ntsw qaub taub ntoos los qab, koj noj ntxuag qhaub poob los qab, koj noj ntxuag fawm los qab na, nyob ntawm yog koj nyiam noj na yom. Ces wb ib niam txiv ces wb yeej tsis tshua qhaj na. Cov no ces lawv yeej, kuv tsis paub tias lawv noj cas yom, thiab wb muab kib noj na, muab kib kheej li no noj na yom. Cia li muab ntxuav huv ces cia li muab kib li no na. Ces ib pliag ces nws tuag tuag na, ces nws noj ces nws qab qab zib xwb yom. Ces wb yeej nyiam noj na. Wb yeej yuav noj tas li yom, wb noj ntxuag laj na hnub no na. Ces los nrog wb noj tshais ua ke na ib tsoom phooj ywg. Seb leej twg ho tsis tau noj thiab nej ho xav sim no los pab yuav tom tab laj Meskas coj los sim seb nej puas nyiam noj thiab na. Kua txob na. Noj ntsws kua txob. Cov kua txob no nws qab qab zib xwb yom, nws zoo noj ntxuag laj ntxuag qaub taub ntoos ntxuag qhaub poob fawm na. Ces kuv ntsws no noj na. Noj ntxuag kav ywm. Leej twg puas tau noj kav ywm ntsws laj thiab? Kav ywm ntsws laj qab tiag. Nej tsis tau noj ces mus noj ntxuag thiab nej ho puas nyiam na? Kuv nyiam heev. Qab tiag. Qab tshaj li. Tag kuv twb noj zaub txhwb loj yom, ces tsam no kuv noj npaum no yam nej saib na. Ces kuv yuav mus rau mov rau kuv tus hlub noj na. Rhaub cov mov nplaum ntsws na. Muaj cov mov nplaum nyob hauv tub yees. Nrog kuv wb noj tshais ua ke na. Ces nrog wb noj tshais ua ke na. Kuv noj mov na. Hnub no vas xaum lawm, rov qab noj mov ua ke. Vas thiv. Ua laib laj laib qaij, laib zaub hau lawm na. Noj qaij ntawd tsis tau noj, qab noj qab kawg. Koj tsis tau nqhis. Aib no tsis noj zaub qhwv na, aib no tsis tshua nyiam noj zaub qhwv. Tsis yog nws flavor. Kuv mas yog kuv flavor. Kuv mas tsis noj tag kuv caiv pob txha na. Dab. Noj. Kuv noj ces kuv caiv pob txha. Tsis noj nqaij nees thiab nqaij tshis. Koj puas noj nqaj tsuv? Kuv mas tsis noj, ntau yam tsis noj. Thaum ub peb twb laib noj, thaum peb nyob pem A Liab no ib tug tsuv tus tus, cov neeg hauv zos cov nyuj peb cov nyuj ces lawv twb mus caws, muaj dlaab puab tua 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 tsis tau ces puab twb mus caws lub maj tes rau hauv pob tsuas, puab caws koob thaij thiab puab caws ib co qe dab tsi ne, ces nws thiaj lug mag lub maj tes ntawd twb tuag lawv twb muab faib ib qho. Lub sij hawm tsis nco qab, cov me nyuam yaus, ntu me nyuam npau suav. Peb nyob Tuam Xab, nyob Tuam, muaj xyooj hab tooj Tuam nyuj, twb caws lawv ob nam, coj puv luj, coj tua laib, caws laib puab coj mus faib nqaj, kuv suav dlawg mas qha mas nqaj tsuv ntxim qab kuv lab ploog cuag nqaj nyuj. Tsis muaj neeg nrug peb nyob, peb cov me nyuam yaus, zoo nkaus peb tsis paub ua noj. Qha tsw tsw nyom, tsw nyom, noj mov nplaum ntsw laj. Qha tau txiv, txiv xav noj, nam puab peb twb tseem noj, txiv hab mus yig tug. Ntxim qab kawg tab sis tas nqaj tsuv no ces xav noj. Noj mas tsuv ntshai. Qhov tsis noj no mas lawm sab tsis tuaj. Lub xo no luj li luj no. Noj mov qab qab hauv no, xo no dawb paug nraum zoov, pliag mam tso xo no nej saib. Zoo nkauj heev. Lub caij no nyob Nplog teb ces puab tab tom mus luaj teb. Luaj teb no. Luaj teb coob coob nkaus tsis pum. Lub caij no zaub tsuag. Peb hlis plaub hlis ces nyob Nplog teb ces kuv txiv twb, cov pob kws twb ua ntxhuav liab. Cov pob kws coj tsis lawv twb cog ntev ntev. Luag tseem noj peb caug, nws twb luaj nws teb pob kws coj. Tam no lawv twb ua cov pob kws muag mas lawv sib tw ua muag mas lawv ua ntxuav ntxuav, ua tsis zoo caij. No tas kuv zaub tsuag yog ntsis taub, ntsis taub thaum ub wb cog, wb ua Hmoob pab noj wb sia ib taig ho. Ib co mas lawv daus ib leeg ib taig tab sis wb ces wb tsis khev li, wb sia ib taig. Ho noj ces tsuab no kav liam. Pas les. Noj yaub, noj yaub. Noj kawg luj no me saib. Mov nplaum mov txua xwb. Ib co niam txiv mas lawv tsis kam sia zaub mov. Ho wb, wb tsis kheev. Kuv tsis kheev. Kuv ces lawv muab pob txha nqaij noj tas kuv rov pais khaws pob txha cua. Tsis paub qe neeg os. Ib co mas noj ib tais no ces lawv tsis kam kheev, kuv tsis kheev. Tsis koom no ces Hmoob ntawd tsis hlub. Wb sib hlub mas sib koom tau. Tseb no puab hais Txiv Nplog teb cas muab quav qaib dub thiaj zoo, quav qaib dub mas lawv hais paj lug, yog tsis paub paj lug ces yuav muab quav qaib dub coj txhob haus. Lawv quav qaib dub mas peb yeej paub tias quav qaib dub mas cov neeg haus thiab cov neeg ua nyob pem toj siab, quav qaib dub mas cov ntawd. Peb tsis paub ces muab cov quav qaib, qaib tso coj txhob haus ces npaj laug. Qhov ntawd puab yeej hais kiag cov ntawd zab no. Yog quav qaib dub, los hais quav qaib dub los hais paj lug tsis paub ces muab haus. Thaum Hmoob Nplog twb noj quav qaib dub, Hmoob Nplog twb noj qe, Hmoob Nplog tsis mob qhov los nas. Yeej zoo thiab tab sis no luag hais quav qaib dub mas luag hais paj lug na, cov hluas tsis paub thiab. Yog tias quav qaib puas yog qaib tso, ces puab tias yog kiag ntawd mas ces puab mus haus. Ntawd lawv hais tias lawv noj qe hmo ntawd dhau hmo ntawd ces tsis zoo thiab, tsuas noj kiag hmo ntawd thiaj zoo no lawv twb muab mus yuav qe los noj ib hmos, dhau hmo ntawd los lawv tsis mob qhov los nas li tiag ho. Ntawd tsis yog, lawv dag kom qe poob nqi. Yeej tsis ntseeg, yeej tsis noj cas lawv noj tas los tsis mob mas. Nplog teb tsis muaj qhov nas, neeg tsawg tsawg. Thoob teb chaws mob tag li tshuav ntawd. Tej tiag na, ntawd peb tsis ntseeg ces peb tsis mus yuav noj ne. Hmoob vwm. Ua cas baby? Ua laj noj heev dhau ces kuj ua ib co teb noj hab os. Teb cov no, ok. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej nrog kuv sawv los ua tshais noj thiab nrog wb noj tshais los xaus li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus nawb, bye.